Ольга Попова, витӧд класс, Вомын сикт. «Рака тӧлысь». Со и рака тӧлысь воис, дерт жӧ, радӧсь ставным лоим. Гӧгӧр ставыс вежсис, югдіс, вӧр-ва быттьӧ дзоньнас нюмдіс. Кыдзи тӧлӧс ылӧ вӧтлім, мед кӧть татшӧмыс эз вӧвлы. Зэв дыр каччӧдз кынталіс, гортӧ ставныс йӧрталіс. Ӧні сэсся шондӧдас, ставсӧ гӧгӧр ловзьӧдас. Надзӧникӧн сылас лым, некытӧн нин оз ло кын. «Ыджыд кӧзяйство». Гортын видзам уна пемӧс, миян дзонь кӧзяйство. Татчӧ колӧ уна эбӧс и удитны дзик ставсӧ. Ночка мӧсным сетӧ йӧв, тайӧ вывті ыджыд бур. Кокньыдджыка коляс тӧв, йӧла сёян прамӧй нур. Нӧшта гидын кукань, ӧсь, ставыс позьӧ вылӧ. Уна кролик котралӧ, и куим кань на олӧ. Дамка поннын горт дорын аслас чомъяс олӧ. Видза керка картасӧ, татшӧм пон тшӧтш колӧ.